Ni borom gwnang candidate Rajeshwar Debbarma no joy jukto khalaina bagwi o bazar ni kaisa bazar sobha, sobhani borom gwnang sobhapoti, tei o panda o phai sokpaijak chini borom gwnang candidate, chini bubagra hai chini Maharaj bai chongjak Tipra Mothani candidate chini takhuk okra Da Rajeshwar. Tongo chwngbai chini borom gwnang TWF ni president, borom gwnangjwk Bai Monihar Debbarma. Tei o panda o phai sokpaijak chini TWF ni, YTF ni, Tipra Mothani joto leaders rok, hogra chagra rokno ang khulumung yapharo. Tei o panda o phai sokpaijak o duita VC ni joto bubagrano hamjaknairok, norokno jotono no khakchangma tei hamjakma kuplung yapharo. Belaino khakchangha. Tini chwng chini borom gwnang candidate chini Da Rajeshwar no kwbang vote bai kwplai khlainai, abo chwng jotono sawi mano. Ang tini norokni o bazar sobha o norokno kwbang kok saya, sudu dui tinta point twi no norokno kok sanai. Kintu o kok chini bubagrani uansukmani kok, belai kheno important, belai kheno guruttopurno, abono norok kisa gurutto riwi khnakha hwnkhe norok bubagrani uansukma tamo abo norok bujiwi manana. Takhukrok, bukhukrok, chwng to o hani bwsa, chwng bebakno Tiprasa, abo chwng jotono sawi mano. O hani, o uponogorni chini lukurok o hao kusung kusung romwi chini nana thagu tabuk chwng thwibaimani pore chini bwsa bwtwirok, chini bwsa bwtwini pore chini busurok o hao tongwi thangnai, tongnai, karon omo chini ha. Chini hao chwng tini o Tripura rajyo o chwng chini hao tongphano, chwng o hani original malik hinphano, chini thani original malikni proman potro, kagoj potro chini thani kwrwi. Sudu o uponogoro simiya, sara Tripura o jara chwng kungthai bara, chwng chini yago chini hani kagoj potro lapsa kwrwi. Sap sapni nukhungni kagoj potro tongsala, porja khotiyan sapni yago tong. Tore tonglai? Tore tong? Norokni yago tore tongbai? Chwng kintu chini hao tongwi tongo. Tongphano chini yago kaisa lapsa kagoj kwrwi je omo ani ha hinwi. Kintu chini ha se omo. Chwng khe o hani original malik wng tongo, chini thani lapsa kagoj kwrwi, bui bai singjak khe mo je nini ha no omoni proman kaisa phunukdi hwnkhe chini thani kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe chwng bahai khe o hani original malik wngkha? Kintu o hani, o hao jara nokol malik, a nokol malik rok thani khe joto thani kagoj tongo. Totally ulta. Malik ni thani khe proman kwrwi. Je nokar wngwi phaijak, je o hani borok ya, bini thani khe proman tongo, je obo ani ha hinwi. Chwng je hao tongwi tongo, je hao chwng nok tangwi tongo, je hao chini thwimani pore, chini buma bupha rok pore chwng tongo, chwng thwimani pore chini bwsa bwtwi, busuk, bora o hao tongwi thangnai, omoni khe chini thani lapsa kagoj kwrwi. Kintu chwng naidi chini sikla rok, Jara nukhungni kortarok chini yago bike tongo, tabuk kwbangma bike rok pailaikha, gari paikha, auto paikha, aborokni khe chini thani joto proman gwnang. Nini bike de tong, tongo. Nini thani ni obo de nini bike, omoni proman tamo hwnkhe bo kagoj potro phunuknai iko omo Emok Reang, Sunil Reang, o bike ni malik ang, police no chwng proman ma phunugo. Kintu je manwi, je bike, gari nwng bai matro 20 theke 25 bosor tongmani, a bike gari ni khai chini thani kagoj tongo. Kintu chini ha le jug jug romwi se tongwi thangnai. O ha, o ha o chwng nok tangnai, manwi khwnwi, mwkhwtwng, thaikwtwng kainai, aboni khe chini thani kagoj kaisa proman kwrwi. Chwng kebo de uansukha. Lai thangnai salo kwbangma leader vote phaikha hwnkhe, election phaikha hwnkhe kok saphaio, montri wngo, MLA wngo, MDC wngo, EM wngo, kebo o bisoino nwngbo uansukya, angbo uansukya, bobo uansukya, i bobo uansukya, o ha chini swnamna hinwi. Karon chwng bisas khaio obo chini ha hinwi. Sudu bwkhao bisas khai tongo, proman no khai kwrwi. Hwnkhe obono proman khainani bagwino chini Maharaj Kendro Sorkar bai chukti khaiwi chwngno land power, land right ridi hino. Chini Bubagra, chini Maharaj bwswk kuthuk khe uansugwi chwngno tini hani proman, o hani odhikar rina bagwi chini Bubagra Kendro bai chukti khaiwi chwng tini agreement khaimani 2 bochor wngwi thangkha, tabukbo chwngno riya kho. Kunu leader hani bagwi chinta khaiya. Sudu leader rok power ni bagwi, rang puisa ni bagwi leader wngo. Dasing chini borom gwnang Premlal Molsom sawi thangkha ble, kwbangma leader bono rang rina hinkha, koti koti rang rinani hinkha, chini oro chini chairman rokno lakh lakh rang offer khaithakha. Kintu a leader rok kuno dino phano o hani borok rokno, o hani original malik rokno, hani kagoj potro swnam rinai norokno, norok o party yakar di hide hinkha, kebo hinnai kwrwi, kebo uansuknai kwrwi o hano rokha khainani bagwi. Sudu chini Maharaja o hano rokha khlainani bagwi uansugwi tongo. Ko o jorao chwng Maharaj no logi riya hwnkhe, chwng jodi tabukbo kha siya hwnkhe, buchina rwngya hwnkhe, tei buphuru chwng kha sinai, amo se jotoni slai kotor kok. Chwng tini meeting khailaio, misil khailaio, election phaikha hwnkhe jindabad, jindabad hinlaio, long live, long live hinlaio. Sal brum brum sal phaikha hwnkhe jani jani poribar, jani jani family ni bagwi samung khaio. Bwsa bwtwi rokni bagwi, pora suna khlainani bagwi tuition poraio, hati khaio, songlaio, chalaio, thulaio, aio, vote phaikhai vote rilaio, vote ni pore netani ukolok ukolok khaisigo, bwsano chakri de rimano, chakri de rimano hinwi. Kintu kebo o hano chini swnamnani kebo uansuknai kwrwi takhuk rok bukhuk rok. Kintu chini Bubagra, chini Maharaja uansukha, Tiprasa rok bantenani hwnkhe o hani malik wngphina nangnai. Ko o hani malik wngnani hwnkhe chini thani rajnitik power chini yago tongkha hwnkhe je chwng o hani malik wngsinai. Esara tei kuno lama kwrwi. Ke ekmatro lama chini Bubagra. Bwswk kuthuk khe uansukjak chini Bubagrani. Chini Bubagrani uansukma bwswk kuthuk aro norokno uansukdi hinwi ang sanani muchungo. Bubagra uansugo, agami 70 bochor pore DM, SDM, chini amchaini tohsildar twi jephuru chini parao habwi 70 bochor norok bo banchiya, norok bo banchiya, ang bo banchiglak tei 70 bochor. Chini boyos bo prai 50 kati kati wngkha. Tei 70 bochor chwng kuno dino banchiya. Tei 70 bochor pore jephuru SDM, DM, collector, tei tohsildar phaiwi chini parao chini bwsarokno, chini busurokno swngnani, nwng je o hani malik, o hani nini thani kunu proman to tong hinwi swngphuru phuru, chini bwsarok aphuru mungha pheno answer riwi manglak, o ha ani hinwi kagoj se kwrwi hwnkhe, a jorao chwng sorgo tongtwtwi borokno je o ha nini ya, oroni kutuldi norok Bangladesh ni se phaigwna, othoba kumuni desh ni se phaigwna, o ha nongni ya, karon nini thani proman potro kwrwi hinwi borokno kutuldi hinphuru. Aphuru chwng tamo khainai, kunu khalai manya. Aboni bagwino jora tongsani, tabuk chini bubagra, chini maharaja logi ri tongmani jorao, tabukbo chwng kha siya hwnkhe, agami 70 bochorni bobisotni kokno chwng uansukna rwngya. Chini bwsa bwtwirokni bobisotni bagwi chwng uansukna rwngya hwnkhe, chwng jodi 1 koti, 2 koti, 1 lakh, 2 lakh rang manwi chwng jodi tabuk tongthotok tongkha hwnkhe, abo chini bwsarokni bobisotno twiwi chwng chini bwsarokni bobisotno chwng phalwi rimani se kwlaio. O ADC vote no twi chini Tiprasa rokno je 1 lakh 2 lakh khe je paina nai tongmani, chini ADC amchaio tongnai Tiprasa rokno je vote paina nai tongmani, obo chwng jodi rang naharwi jodi kumun buino vote rikha hwnkhe, abo chwng chini ADC hapang hai khe ADC hathaini ADC amchaini chini jagano chwng buino phalwi rimani se kwlaio takhuk bukhuk. Aboni bagwi chwng khobordar, khobordar hini chwng ma sao joto jagano rang bai ta paijak di. Rang 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh, 5 lakh, 10 lakh nwng man phano abo bai nwng tamo khainai? Jodi nini bobishoto nini bwsa bwtwi rokno ha swnam kwlang manya hwnkhe, a rang nwng sal brum brum chamang bisi hwnkhe 1 bosor chawano, 2 bosor chawano, 2 bosorni pore khe nini rang paikha, nwng phabo phaljakha, nini voting nwng ni je power nono bui pai khibika. Aboni bagwino chwng muitu ma tongnai, chwng phaljakha hwnkhe tei wngliya. Chwng ki pun de, na chwng musuk, na wak tok chwng, na ki chwng sobji, sob somoi protekta election o khe vote phuru khe chini Tiprasa no painani chesta khaio. Chwng tei ta phaljak sidi, chwng borok munusu, chwng tabuk bujinani rwngkha. Chini bwsa bwtwi rokni bobisotni kok chwng uansukna rwngkha. Chwng o hano, o hano chwng important rinani tabuk chwng swrwngkha. Hwnkhe o hano chwng narwk laina bagwi chwng joto Tiprasa thansa khai taklaini chongmario chwng jesa khe phano chini Maharaj bai chongwi rohorjak chini borok gwnang Rajeshwar Debbarma, chini o omotwi markao anaros markao vote rikha hwnkhe chini bubagrani yapri, bubagrani phan teibo kwrak strong nai tei chini dopharokbo teibo chwngsacha wngnani dige chwng thangnai. Karon chini lukurok, chini lukurok bebakno chini Maharajno hamjago. Tangwi hamjakba, haino de hamjakba. Khoroksa borok tei khoroksa borokno haino hamjakya. Hamjakmani karon khe bo chini Tiprasa rokno, chini joto ADC amchaio tongnai chini lukurokno banchi rwnani muchungo. Bono phiyoknani muchungo buini dophani yago. Chwngle o hani bwsakni se original malik wngtwi se o buini dophani borok, je borok Bangladesh ni phainai, bono se chini odhikar ridi. Kusto do, ni borokno se sani ma tong se hwnkhe chini kwpal boro thang songwi tongkha, norok kisa uansugwi naila. Chwng khe o hani malik, chini nogo berainai phainai, bono se chwng chini odhikar ridi yapha pherlai ma tong sio. Boro songwi kha, chwng khe buino tei kono dino chini odhikar ni bagwi buino hodi hinwi sana nangya jak. Chini Maharajano chwng 2028 o mukhyamantri swnamkha hwnkhe chini ha chini thani kaisa phaisa phainai. Aboni bagwi se norokno ang bujidi, uansukdi hinwi koinani muchungo. Tei kaisa kok hani thangraka. Tabuk phaidi chini Tiprasa rok, jara uponogor area o tongnai rok, chwng rang puisa kwrwi. Rang kwrwi chini thani. Chwng gorib. A gorib ni bagwi no chwngno painani chesta khaio. O gorib ni hote chwngno rokha khaina bagwi chini Maharaj kendro bai je chukti khaitani, a jaga chini bubagra chwngno direct rang rohordi, direct. Bono bumti direct. Tabuk ba chwng rega rok kisa misa khai chwng rang man tongo. I mui kutuk thai kutung chwng sejna rok phalwi, samsata rok phalwi, lai phang rok phalwi chwng rang manwi tongle tei bumti rang di phano. Norokno sanani muchungo. Kendro sorkar, hai khe Bharat sorkar, protek bochorno borok thwgwi, khorok thwgwi budget swnamo. Bosoro taklai bwswk lokho koti o Bharoto rang swbainai. Aboni bagwi chini Tripura o jara ADC amchaio tongnai, chini bagwibo, nini bagwibo, norokni bagwibo, borokni bagwibo, jottoni bagwino matha pisu budget swnamo. A budget romwi nahadi, nini bagwi 1000, bini bagwibo 1000, jottoni bagwino 1000 khai kendro sarkar Delhi o achukgwi borok budget swnamo. A budget o nini ani rangbo tongo. A rangno ADC o tongnai, chwng jara Tiprasa ADC amchaio tongnai, chini bagwibo a jaga rang swnamjak. Nini bagwi 1000 rang swnamkha hwnkhe, a rang sanction khaiwi, akoi parliament o pass khaiwi, jephuru rohorjago, aphuru a rang phaio chini Tripura government ni rajya sarkar ni phaiya khe se guriwi ADC o phai sokphai. O Delhi ni rang phai sokphaite sokphaite o upanogoro phai sokphai phuru khe chini bagwi je 1000 rang swnam rohormani abo a rang sokphaite sokphaite hachal wngwi kwcharo kwchamang kwchamang patla wngwi 200 taka o phai sokphai. Hwnkhe chini Tripura o jara tongnai, general area o jara tongnai rok, borokni bagwi khai, borok to general area o tongo ba, borokni le para gana ba, rang 1000 phaimani, 1000 o mano, chwng khai 200 taka mano, tei 800 taka kwrwi kha, biyang thaka, kwcharni borok rok kwbangma project o dawi nini khai 200 taka se phaisinai. Hwnkhe chini Tiprasa rok le buphuru gwnang wngsinai? O buini dopha rok le 1000, 1000 no mankha, chwng le matro 200 taka se mansi hwnkhe, chwng khe kwrwi no kwrwi. Aboni bagwi no chini Maharaja uansukha, chwngno o kendro song je budget swnamani rang, chini ADC o direct rohordi, buini yakti rohorkha hwnkhe borok o rangno kubuni jaga o thepao, o bridge swnamthani, lama swnamthani thepawi chini khai sokphai phuru chini bontok khe komiwi tongo. Aboni bagwi bubagra uansukha, chwngno direct rang rohordi kendroni, chwngno tei kwcharo tei kunu rajya sarkarni yaktwi chini rang ta rohordi. Karon rajya sarkar tei rang rohorkha hwnkhe chini ADC o beton rinani porjonto rang crisis khlai tongwi rio. Beton rinani porjonto rang kwrwi chini CEM, EM songrok. Tripura sarkarni budget taklaibo 32,500 koti. 32,500 koti chwng oro pal joto dol achugwi lekha lai phano lekha bai manglak 32,500 koti. ADC o, chini ADC o tongnai rokni bagwi khe bwswk rohor, bwswk fund borok allocation khaikha 800 koti. 800 koti bai chakri khainai rokno beton rinani na elaka o development khainani. Joto department, twi, lama theke arombo khai current, joto rajya sarkar ni thani ko, tabuk bo chini ADC no yapharjakya. Kwbangma social media o chwng nugo je media rok chini borok no mic chakri swngo. Tak 5 bosor ADC sorkar korse, kuno unnoti korse ni, ni swngo. Chini borok to bujiya. ADC o je rang kom phaio, ADC o je matro 2% budget ni, Tripura sorkar ni budget ni rang phaio, je twi, lama, current rok, health rok, bebak rajya sorkar ni thani se, ADC ni thani to kwrwi, chini borok siya khe, khaite khe ble, chini abono bujina nango. Je ADC haphangno rajya sorkar rang rohorya. Kendro rohorba se borok kwcharwi tonrio. Aboni bagwi Maharaj saka, chwng kendro no hwnkhe direct ADC o rang rohordi, hwnkhe je chini lukurok rang puisa dige chwng gwnang khai mannai. Esara khe tei kunu lama kwrwi. Aboni bagwino bubagrani je uansukmani, bubagra je chwngno gwnang khlaina naimani, abo bebakno chini Tiprasani hamkraini bagwi se. Bini nijini bagwi ya, abo bebak bini ani bagwi se bo choba khlai tongo. Aboni bagwino bini chongwi rohorjak chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma, o omotwi markhao chwng vote riwi bubagrani je yakung bono teibo kwrak ma khainai, jate chini je manthai abo bo kendroni hoite chwng tubui manmani. Karon kendro bono ano naisikya, kendro hwnkhe je leader, bo leader ni thani borok kwbang, a leader no borok important ma rio, gurutto ma rio. A gurutto barinai sabo Maharaj ni je gurutto kendro barinai hwnkhe aboni power saboni thani tong, nini ani jottoni thani tongo. Aboni bagwino phainai 12 tarik a sal phai tongo, chini bubagrano gurutto teibo kendro sarkar naina hwnkhe chwng bubagrani je chongwi rohorjakmano chwng kwbang vote bai kwplai ma rohornai. Takhuk. Borok borok de buji? Ha? Acha. Paithago, paithago ang norokno omono sanani muchungo. Tabuk chini bwsa bwtwi rok, chini aphe chong, Borok tabuk twrwk twrwk torwi tongo. Tabuk chini aphesong college rogo porinai tongo, 9, 10 o porinai tongo. Chini cherai rok jara porinai rok, borokni subject o tabuk language group o Kokborok subject kaisa tongo. O Kokborok no chwng porinani swinani hwnkhe A B C D bai hwnkhe chwng switokjago. Hwnkhe A B C D bai chwng porikha o examination o chwng swikha hwnkhe 100 ni porikha hwnkhe chwng 100 no manwi mano. Manwi bo tongo university jora. Hwnkhe chwng o Kokborok kokno chwng je Engraji okhor A B C D bai swinani hinmani, amo bo chini agreement o tongo. Abo bo chini bubagra, chini Maharaj ni kendro sorkar bai chukti khaithani tongo. Hwnkhe tamni le Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha khe sai tong je norokno o Roman script o A B C D norokno riya hinwi sawi tongo Mukhyamantri. Hwnkhe chwngdi bini logi tongnai na Maharaj ni logi tongnai, amono jotoni slai question kotorma. Khobordar. Borok sai man tongo, chwngno A B C D no chwngno rikha hwnkhe chini chwrairok, chini bobisot rok borok bongni kwbangma porikha, chakrini porikha rok hwnkhe chwng manwi thangbainai, aboni bagwino borok chwngno rinani naiya. Chwngno bobo hai khe chwngno thwngwi tong, Tiprasa bai Tiprasa no chwngno thwngwi tongmani chwng nukjagwi tongo takhuk rok. Tamo sakha Manik Saha, Bru rok se Bangladesh ni phaibo Chattogram ni. Abo kunu ko? Norok ki Bangladesh ni phaio? Kunu dino phaiya. Karon chwng saimano chini Maharaj, chini bubagra, Tripura o 184 jona raja chai thangkha. A jora ono rai kwchak rai kwchak hinwi chwng bai tongo, bubagra bai tongo. Bubagra ni bagwi choba khlainai borok, senapoti rok, tei rai kwchak rai kwchak chwng tongmani bagwi no abono proman. Chini Bru rok, chini Reang rok, agini simi no Maharaj ni amal simi Tripura o tongo. Chini Bru rok kunu dino Bangladesh ya, borok bo jotono Bharat basi, Tripura basi, chini o ADC o tongnai rok. Chwng taklai Manik Saha no omono jawab rinai, chwng Bangladesh ya, chwng Tripura ni borok, chwng India ni borok, chwng borok gwnang Rajeshwar Debbarma no vote rwui bubagra no kwplai khlai kha hwnkhe chini je chwngno Bangladeshi hinmani jawab, abo chini vote ni bising chwng rinai takhuk bukhuk. Khobordar hwnwi chwng chini amchai jara BJP ni, CPM ni, Congress ni, kunu bodol ni vote bikha khaina phaikha hwnkhe chwng borok no ma sanai, nwng je chwngno bubagra je chini bagwi ha ni bagwi kok sai tongmani land right, chini bubagra je sai tongmani direct funding, chini bubagra je sai tongmani Roman script o ABCD, abono norok bode gosi. Norok jodi amono gosiya hwnkhe chini para o le ta hapai di, tre chwng le bebak bubagrani logi se hinwi chwng sai ma rohornai. Chini land right no gosiya, Kokborok kok no gosiya, direct funding gosiya hwnkhe norok chini para o ta phai di, chwng bebak bubagrani warrior se. Norok jodi kha sikha hwnkhe norok bo norokni bwsa bwtwini bagwi uansuk di je chini bobisot ekmatro bo bubagra se uansuknai, norokni Manik Saha bo chini Tiprasani kokno uansukya hinwi chwng norokno sawi ma rohornai. Amswk nung sino takhuk bukhuk norok jotono teisa hambai maya phoro tini bubagrano logi rina hinwi tini o jaga o norok aswk somoi romwi achugwi khnai tongmani bai norokno belai belai kheno hambai tei norok joto bai malai belai kheno khakchangha. Jotono khulumbai kha, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung, hambai.